Karai Kasang gaw anhte ni galaw shangun shagu galaw ai Karai Kasang n re ai. Shi a myit mang ai lam gaw grau tsaw ai majaw, shi gaw grau mai kaja ai, aten n hpang hkrat ai, tup hkrak re ai kaw galaw na re. Ngwi pyaw ai manap rai u ga, chyeju hpring nga u ga law, anhte dai hpawt manap mungga kadun mi hte bai jawm n-gun la ga, dai gaw dai hpawt gaw anhte Habakuk a lam hpe i, Chyum laika daw kaba 3 rawng ai, dai hpe i anhte ni kalang mi bai jawm n-gun la ga ngu saw mayu ai i, ga baw hku nna chyawm gaw, Madu e, naw woi rit, ngu di, dai hku ga baw jaw da ai. Ndai gaw i anhte Habakuk a byin da masa gaw grai shi grai hkam sha ru ai, shi Karai Kasang hpe kamsham ai re ai, Karai Kasang hpe kamsham ai ni gaw n pyaw baw chyeju hkrum nna, dai Karai Kasang hpe pyi naw n chye ai ni ring gaw bai pyaw taw re ai hpe mu magang shi matu ga san grai law wa i, dai majaw shi gaw Karai Kasang hpe san mung san ai, ndai hpe e, shi san ai hte Karai Kasang htai ai ndai hpe e, dai ni, dai hpawt anhte ni kalang mi bai jawm hti la ga, ngu di saw ai re law i. Habakuk shawng nnan nang san ai, daw kaba 1 kaw, daw kaji 2 ngu na 4 du hkra hti na re. Yehowa e, nang n madat ya ai, ngai katen du hkra hpyi jahtau na rai ta? Kashun kashe hkrum ai majaw, ngai nang hpe marawn jahtau timung, nang karum la ai n rai. Nang hpa majaw n shawp n kap ai amu ngai hpe madun dan nna, myit magaw ai lam mu shangun nga n ta? Hten byak ai hte kashun kashe nye a man e rai nga nna, ndang kalang hkat ai hte, ga law ga la ai law htam nga ai. Dai re ai majaw, tara tang mat nna, tara malang ai hku galoi n pru hkraw ai. Tara n lang ai wa gaw dinghpring ai wa hpe wang tawn nna, tara dara yang n jaw ai hku hkrai pru nga ai. Habakuk tsun ai ga ndai anhte asan sha shingran lu na re ngu kam ai i. Nang gaw hpyi ting n madat ya ai i. Yak hkak jam jau ai mung, gai, laning mi lahkawng ning n rai sai, anhte ni. Shaning grai law hkra kahtap sai i, anhte mung tsun na lam nga Habakuk zawn. Ngut jang gaw, katen du hkra anhte naw hpyi na, dai ni du hkra hpyi nga ai, anhte. Anhte majan hkrum ai, hpyen yen yen ai, kate jam jau law, lawan dai ning kun, dai ning kun, n ngut hkraw, 10 ning gaw jahtum rai sai, magum bu htaning gaw n galaw sai, rai timung, magum bu ngut ting bai galaw ra ra. Galoi du hkra ma, ndai. Mai wa sai gaw ngu yang, shara pyi yaw sai ngu jang she, grau bai sawng ai bai byin wa, re shaloi gaw, dai ni anhte hpyi jahtau ga galoi ta Habakuk zawn zawn na, tsun na zawn nga nga ai. Kashun kashe hkrum ai majaw, ngai nang hpe marawn jahtau timung, nang karum la ai n rai. Dai ni kashun kashe hkrum timung, dai ni anhte a lamu ga, dai ni anhte a htingbut htingra, maga mi gu tsun yang, anhte n shakut ai kadai n nga, shakut nna n byin mat ai chyawm gaw nga. Rai timung, dai ni anhte a ndai lam ni hpe, htingbut htingra lamu ga ni hpe masing kaba hte, anhte a lata kaw na kaga ni a lata de du mat wa ai. Dai sha n-ga na, anhte a kashu kasha ni masha ni a lata de du mat wa, anhte a kanu kawa ni masha ni a lata de du mat wa, anhte a arung arai ni, anhte a hpaji machye machyang ni masha ni a lata de du mat wa. Dai ni ning re kashun la hkrum ai ndai, ngai nang hpe marawn jahtau timung, nang karum la n rai, Karai Kasang. Atsam sha rai di anhte hpe yawng hku lahkun rai nna, kup kup rai nga lu na matu, karum le i, Karai Kasang n karum taw ai. Nang hpa majaw n shawp n kap ai amu ngai hpe madun dan ai. Dai ni mu dat ai lam ni, shani shagu na hkrum ai lam ni, shiga hpaw yu yang, anhte a man kaw e mu ai lam ni gaw, dai ni, anhte a ma ni hte hpawn rai nna, kashun kashe rai nna, myit magaw ai lam ni, dai ni anhte hpe mu chyu mu shangun taw nga, dai zawn zawn wa gwi masu i, ngu nna anhte ga san ni san taw nga. Dai re majaw gaw, myit magaw lam ni dai ni anhte sha n mu taw nga. Galaw ai gaw amyu mi bai masu law, jaw ai hku n tsun, anhte ni wa gya nga ga ai. Hten byak ai hte kashun kashe nye a man e rai nga nna, ndang kalang hkat ai ga law ga la ai law htam taw nga dai ni, masha langai hpe anyaw sat kau da na lit n li ai. Ning re ai aten ladaw ni du wa, aw, shun mat ai re nga nna sanat gap dat na mung lit n li. Ning re ai aten ladaw ni anhte gaw du wa ai shaloi, ndai ni grai law nga ai da. Dai re ai majaw tara tang mat ai, tara gaw hpa mi re, tara wa manu n dan mat ai, tara malang ai hku galoi n pru hkraw, jaw ai rai ting n pru hkraw, tara n lang ai wa gaw ndai dinghpring ai wa hpe wang da nna, tara dara yang, n jaw ai hku hkrai naw pru ai. Dai majaw, ndai Habakuk tsun ai ga wa, dai ni anhte ni mung tsun na zawn zawn nga anhte hkam sha ai. Dai shaloi, Yehowa Karai Kasang hpa baw mahtai jaw ai. Daw kaba 1 daw kaji 5 gaw, htang mat ai ni e, maigan amyu ni hta mada mu nna kaja wa mau mat nga mu. Kaning rai nme law, nanhte hpe tsun dan timung, nanhte n kam lu ai amu gaw, nanhte a prat e ngai shabyin nngai. Yu mu, gumshem ai hte larau ladau nga nna, tinang a buga n re ai lamu ga hpe madu lu na matu, ga ntsa ting hta hproi hkawm ai Hkalde amyu masha ni hpe ngai sharawt nngai. Dai gaw sheng mareng hte hkrit mai ai amyu rai nga, shanhte a tara, shanhte a rawng sadang tinang ra ai hku hkrai rai nga. Aw, rai nga ai, nanhte ni grai hpyi sai re wa, ya lawan shaman dat ya sa na re, amyit n pyaw hkum rai yaw, nanhte kaw she lawm ai gaw, dai hku n tsun ai i, Karai Kasang gaw. Nanhte htak mat ai ni, dai hku ngu tsun yang, dai ni anhte yawng htak mat saga ai kun i, anhte htak mat ai ni re ngu tsun mayu n re i, dai ni anhte ni a myit dai lam ni dai kalang kalang re yang, anhte mung n hkum tsup ai re majaw, tara hpe tawt lai kau na htak mat ai ni mung byin chye nga ga ai i. Dai ni Karai Kasang tsun ai gaw, kaja wa mau taw mu ta nanhte ni. Hpa majaw nga, nanhte tsun dan timung pyi nanhte n kam ai amu, nanhte a prat kaw ngai shabyin. Ya dai ni byin wa, gumshem nna grai tinang a mare buga mung n re wa, lamu ga yawng hkra hte hpe shanhte wa gumshem ai hku la kau na matu, ga ntsa ting hta hproi hkawm ai Hkalde amyu masha ni hpe ngai sharawt ai. Karai Kasang hpe n chye ai ni hpe, Karai Kasang gaw naw sharawt ai hku she bai tsun, na anhte hte gaw hkam sha si bu, rai tim dai ni hpe sharawt ai. Dai ni gaw sheng mareng ai hte hkrit mai ai amyu rai ta? Yu, sumnung shingdi ai, myit su ai, tsawra myit kup ai n re lu? Sheng mareng ai lu? Shanhte a maga sha myit dai, shanhte nga mu nga mai na sha myit dai, kaga ni a matu ngu nna myit ya lam ni n nga ai. Ngut jang gaw, hpyi hpa ai lam ni, hpyi shawn ai lam ni nga yang mung, tsep kawp dawm kau nna, n myit ya ai daw re ai. I, dai majaw, shanhte a tara, shanhte a rawng sadang tinang ra ai hku hkrai re ai. Ndai hku Karai Kasang tsun nga, matut hti yang mung, anhte Karai Kasang dai masa hku anhte hpe bai htan ai hpe mu lu ai. Ngut jang Habakuk gaw kalang bai tsun sai. Ndai gaw, daw kaba 1 daw kaji 13 kaw bai hti na ra. 12 hte 13. Nye a Karai Kasang Yehowa e, nang gaw moi chyaloi nhtoi kaw na nye a chyoi pra ai wa rai nga ndai, n rai ni? Anhte gaw si na ga ai n rai. Yehowa e, dawdan na matu nang shi hpe san da nu ai. Lunghkrung e anhte hpe sharin achyin ya na matu nang shi hpe tawn da nu ai. N hkru n hkra ai hpe n yu hkra, myit magaw ai lam n mada hkra, san seng ai myi tu ai wa e, nang hpa majaw hkalem hkalau ai wa hpe a mada nga ai hte, tara n lang ai wa gaw shi hta grau dinghpring ai wa hpe jahtum kau nna nga di, aw, namuk dara hkawm ai baw du hkra nga hkum sum hpa naw rawng ai i. E yang gaw, ndai gaw Habakuk myit dik ai n rai nga. Karai Kasang dai hku htan dat ai hpe shi mung n ra ai. N hkru n hkra ai hpe she n yu hkra hkra wa gaw, i, dai rai ram myit magaw ai lam hpe n mada hkra hkra gaw, na a san seng ai myi tu ai wa e nga, Karai Kasang hpe tsawmra mi shamying kau hkra rai di pawt da nga. Grai un nga, san seng ai myi tu wa e, nang hpa majaw hkalem hkalau ai wa hpe gaw a mada nna, ndai tara n lang ai wa hpe gaw, shi hta grau dinghpring ai wa hpe jahtum kau. Hpa majaw dai hku galaw ma? Nang grai san seng ai n re i? Dai hku nga yang gaw, nang hpe kamsham ai, zingri hkrum ai ni hpe maga de atsawm tsap u le, dai hku tsun mayu nga, Karai Kasang hpe sharin shaga nga. Karai Kasang chyawm gaw mi nambat langai lang htan ai kaw shi hpa baw tsun shalawm ai i nga yang, daw kaji 11 gaw, tinang a n-gup hpe hpara shatai ai wa gaw mara kap nga ai. Ndai n-gup hpe hpara shatai, tsun matsun mahkra hte hpe, tinang ra ai hku, tinang kam ai hku galaw, tinang dai hpe, dai hte yawng hpe tinang manu hku galaw, ndai gaw mara kap ai, ngu di naw tsun shalawm nga. Ya kalang mi bai, Habakuk gaw Karai Kasang hpe mung nhtang hku nna shi mung naw pawt nga. Dai shaloi Yehowa gara hku bai htai ta, Habakuk daw kaba 2 daw kaji 4 hpe hti na re. Daw kaji 3 kaw na hti na rai, kaning rai nme law, ndai shingran gaw n dat da ai aten hte seng nna dik wa na matu lawan nga ai hte masu na n rai, kanung nga na nga yang rai timung, ala nga u, dai gaw teng teng du na ra ai hpang hkrat na n rai. Dai ram myit hkum tin, Karai Kasang hpe nang kaja kam ai rai yang, Karai Kasang gaw tsun ai, n dat da aten hte seng ai, n dat da aten hte seng nna, kaja wa dik wa na re, lawan nga na hte masu na n rai i, masu ai, Karai Kasang shi hpe hkap la kamsham ai ni a matu, Karai Kasang gaw kraw machyi ai i, shi kadai re ai ngu hpe madun dan na matu, shi lata la ai, ga shaka hku na lata la ai, ndai amyu ni hpe, shi ndai amyu ni hpe jai lang let shi bai madun na re, dai majaw gaw, nang kanung nga yang rai timung, ala nga u, n pyaw ai zawn nga ting, ala u, galoi mung n hpang hkrat ai sha, galoi mung n sum ai sha rai na, ngu di, ya kalang Karai Kasang gaw dai hku tsun ai. Yu u, dai wa gaw myit tsaw myit dap rai nga ai, shi a myit malang nga ai n rai, dinghpring wa ai wa chyawm gaw, shi a kamsham ai hte hkrung nga lu na ra ai. Dai majaw, myit tsaw myit dap nga ndai ni, shi a myit malang nga ai n re i, dinghpring ai wa chyawm gaw, shi a kamsham ai hte hkrung ai, ngu di Yehowa tsun ai. Nanhte grai kamsham sai law, nga nna, dai ni anhte ni hpe kya let dai hku chyu chyu n re ai i, Karai Kasang gaw mahtai nga ai i, makam masham gaw ngang ngang sha sa u. Dai ni shi amyu masha ni hpe, dai ni na anhte ga shaka nnan hpang daw na dai ni anhte ni nga yang, awa hku na nan nga ai, dai ni anhte hpe shi nta masha, shi kashu kasha ngu shamying ai, ngu ai anhte 1 Yawhan kaw hti sai re i. Re ai majaw gaw, ndai kaw e, Habakuk laika, daw kaba 3 sha rawng ai, jahtum na hpe hti mayu ai. Daw kaba 3 daw kaji 17 kaw na 19 hpe hti let anhte ni bai myit da ting ga, shing rai lakum hpun gaw, apu npu, ndai gaw Habakuk hku nna e grai, Karai Kasang hpe shi tsun ai, shi hpyi shawn ai, Karai Kasang hpe, Karai Kasang gaw shi hpe dinghpring matut nga na sha tsun ai. Dai n-gup a hpara n tai na matu, hpara n shatai na matu tsun ai. Shi bai tsun ai, shi Karai Kasang hpe she shamying hkra, grai kaja ai myi tu wa e du hkra shi tsun ai. Rai timung, Karai Kasang gaw shi hpe aten du na, anhte myit mada chyawm gaw, ya na nan mai byin yang gaw lamik kumla hte, pala gap dat yang, anhte ni kaw gaw kadai kaw mung n hkra nna, hpyen ni kaw hkrai yawng, pala langai gap yang marai 50 dang si mat dai nga yang, grai kabu na zawn zawn nga, mabyin masa ni rai nga. Dai ni anhte mauhpa lamik kumla hku nna, anhte myit mada ai i. Karai Kasang gaw n lu galaw n re, lu galaw ai. Rai tim, Karai Kasang gaw anhte ni galaw shangun shagu galaw ai Karai Kasang n re ai. Shi a myit mang ai lam gaw grau tsaw ai majaw shi gaw grau mai kaja ai, aten n hpang hkrat ai, tup hkrak re ai kaw galaw na re. Rai tim, dai ni anhte maga de myit na lam gaw hpa ta? Anhte hku yu yang Karai Kasang nang nau n jaw wa nga le, taw myit magaw ni hpe myit dai raram yu taw gaw, taw n tara ni nang tara ni bai ram gaw hkrup sha nga le, tara dara timung n jaw ni wa she, dinghpring ai ni hpe wa n jaw n ngang ai hku bai tara rai nga le, wang da nga le, dai ni ndai gaw anhte a mu jut re ai. Karai Kasang myit ai lam gaw, anhte myit ai lam hta grau n tsaw i. Dai shaloi, ndai hpe Habakuk gaw hpang e chye na wa ai. Chye na wa ai shaloi shi bai tsun ai ga re. Shi Karai Kasang hpe shi tawngban sai, shi shut dum sai shaloi, shing rai, lakum hpun gaw pu n pu, tsabyi ru gaw asi n si, tsanlun hpun gaw kaman sha tu, yi hkau na mung nai mam n pru, sagu lawng hta sagu hpung kata, dumsu lawng hta dumsu n pra timung. Ya gaw shi ndai hpe tsun sai. Lakum hpun nga nme lakum pu gaw she pu ra u ga le, rai ting n pu ting n pu da. Tsanlun hpun gaw kaman sha tu, taw tsanlun sau she ra le, ndai ni a matu, lu na sha na sau shapraw na mahkra hte ndai hpun ni gaw n tu n mai re, shanhte a lusha madung re. Rai timung, ndai ni n tu ai rai tim, n pu ai rai tim, yu nga jang gaw, kaja wa dai ni, ndai npawt nhpang ra ai lam ngu ai kaw lawm ai malu masha pyi n lu mat timung, ngu ga re. Dai ni anhte ni hku hku mat timung, ngu mayu ga re. Lu na sha na hpa n lu mat ai rai timung, da. Tsabyi ru mung asi n si taw, shanhte wa tsabyi hte she rau nga ni re gaw, tsabyi ru gaw, tsabyi hpun gaw, kaman sha tu ta, asi mung n si jang gaw kaman sha tu taw, hpun lap ni n sha gaw i, rai ting, yi hkauna mung nai mam n pru, hkauna nai mam n pru ai nga jang gaw yu, nye rai sai, sagu lawng hta sagu hpung kata, sagu lawng sha nga di sagu mung n nga kaw gaw, akyu hpa n hkam sha sai. Dai kaw na bu hpun palawng chywi la na hpyi, dai kaw na mun hte jai lang na, dai kaw na shan hte sha na, hkungga nung na, yu hpa n lu sai lu. Dai hpa n rawng ai, dumsu lawng hta dumsu n pra. Dumsu lawng gaw nga mi, dumsu mung n nga ai, dumsu mung n pra ai rai timung da, ngai gaw Yehowa hta kabu gara nga na nngai, ngai hpe hkye hkrang la ai Karai Kasang hta sharawng awng nga na nngai. Madu Yehowa gaw nye a n-gun atsam rai nga ai, shi gaw nye a lagaw hpe shan lagaw zawn shatai nna, nye a tsaw ai shara hta ngai hpe hkawm shangun ai law, sumpyi dum ai agyi a matu nye a tingse ni hta mai dum ai mahkawn ga, nga di hpungdim da ai. Dai shaloi gaw, shi a hkam la ai lam ni shai mat wa ai, Karai Kasang a mai kaja ai lam, Karai Kasang a hkyik hkam ai lam, kam shut na lam, tsep kawp n nga ai lam hpe shi atsawm sha hkawn hkrang mat wa shaloi gaw, mi na ga san ni gaw, san na matu shi matu lachyum n pru sai. Dai majaw, jaw yang she, hkam la yang she, ngai myit da hku raw byin yang she, ngai shadu da hku byin wa yang she, chyeju n re ai. I, dai ni Karai Kasang hpe kam la, hkap la hkam sham taw nga, anhte ni a makam masham hkrun lam gaw, anhte ni sa ai lam mahkra hte gaw, Karai Kasang kaw na tsep kawp n hka mat na sha ahkyak ai. I, dai shaloi anhte ni a matu chyeju gaw Karai Kasang n hpang hkrat ai sha, jaw na re, myit na re, ya ndararam jam jau sayang mi re ai, hkam jan lu ai atsam hpe hpyi ga, n byin ai ngu ai, agung alau n hkrum na hte, hpa mung yak hkak ai lam n du na ngu hpyi ai hta, dai ni hkrum hkra wa na, anhte kaw naw hkrum wa na lam ni mahkra hpe hkam jan lu na atsam marai mahtang hpyi ga, atsam marai dai hte tawt lai wa na wenyi n-gun atsam hpring hpring hte, Karai Kasang lajang ya ai chyeju ni hpe mung matut nna sa ga, i, dai majaw, Madu e, Madu e, naw woi rit, ngu nna ga baw shaw let, dai hpawt manap anhte jahkring mi jawm n-gun la ga, Karai Kasang gaw n hpang hkrat ai hte, jau mung n hte jau nna n hpang hkrat ai wa re, dai majaw, anhte a makam masham ningkam ni hpe matang sutsaw nna, Karai Kasang hte rau sa wa ga, ngu n-gun la ga, ngu saw ai law, chyeju grai kaba sai.